Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer uḥric-agi-nni n taḍsa d nnecraḥa, anda, akken teẓram, la chaîne-nneɣ tettawi-d kullec, les proverbes, lexbarat, u d taḍsa d nnecraḥa, nerna-tt-id, ad tt-id-nawi, ad d-nawi tikkelt ar tayeḍ, akkagi, kra n temseḍsa neɣ kra n les blagues. Ad nebdu s taki-nni. Nnan-ak yiwen, taki nnan-ak akini, hedreɣ-awen-id fell-as déjà. Nnan-ak, c'est-à-dire, ils ont dit. Mačči nnan-ak. Donc, nnan-ak yiwen ixeddem i yiwet n tkebbanit tameqqrant dagi ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer. D acu kan, ixdem kra, umbeɛd beddlen-as amkan. Beddlen-as-id, niqal ixeddem di Birtuta, rran-t ɣer Bir Lɛaṭer. Yiwet n temdint qqaren-as Bir Lɛaṭer. Ixdem dinna ciṭuḥ diɣenni, haya ṭewḥen-t-id ar Bir Xadem. Akken i d-rran ar Bir Xadem, yexdem lkuraj i yiman-is, iruḥ ar lmudir lɛam ad icetki. Yewweḍ ar lmudir lɛam, yenna-yas: "A sidi lmudir," neɣ anemhal, anemhal s teqbaylit, anemhal amatu s teqbaylit. Donc, iruḥ ar lmudir lɛam, yenna-yas: "A sidi lmudir lɛam," yenna-yas, "nekkini d amakin, d amakanisyan, mačči d abidun. Ay ṣeggeɣ mi lbir ar wayeḍ." Fhem akka. Atta teqsiṭ, donc, i s ara d-nebdu akka, ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, atta tayeḍ, nnan-ak yiwet tezɛef ɣef urgaz-is. Tessawel-as di tilifun. Tenna-yas: "Amek tettiliḍ?" Yenna-yas: "Ça va, yella kra i tuḥwaǧeḍ?" Tenna-yas: "Ala, dɛiɣ-ak ar lefjer. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella iḥeqq-ik ddeɛwa-inu neɣ xaṭi." Weɛrent, weɛrent kra tulawin, mačči kif kif. Ɛawed. Ad d-nernu tayeḍ, wakini di taddart. Yiwen di taddart, ukren-as idrimen. I s yebɣa ad iruḥ ar lḥiǧ. Ukren, yettheggi idrimen ad iruḥ ar lḥiǧ. Ukren-as-ten. Idewwer-itt ar udekkar. Yettdekkir, ur t-id-iṣaḥ ara. Yettdekkir, yettdekkir, yeqqar-as: "Bɣiɣ ad tubeɣ ɣer Rebbi, Leqbayel kḥel ṛṛas ukren-iyi, lmumnin ttaḍsan deg-i." Surfet-iyi, ha? Ad d-rnuɣ tayeḍ. Yiwen yebɣa ad yezweǧ, yettqellib acḥal, acḥal yettqellib, ttqelliben-as-id, ad s-id-afen yiwet n tmeṭṭut ixeddmen. Yenna-yas: "Ilaq-iyi tameṭṭut ixeddmen. Ma ulac ala." Ufan-as-id yiwet txeddem. Donc, imi s-id-ufan, nnan-as: "Atan taki txeddem tura, ma tzewǧeḍ, c'est le moment, hein, le moment ou jamais, hein." Ah, yenna-yas: "Tura ilaq-iyi tin ixeddmen, wa tesɛu arraw-is xeddmen, axaṭer ɣlayet lḥala, winnatent." D taneggarut, yeɛǧeb-aken di lxir lehna, ar tufat, s tufa, s tufa.